يا من عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga luksami, mga pagariami sa ingda Pilipinas, dalam buang kaya ingda Ranau, palapaliami rakano ipkurmat so maanaw salam makalilinta dagu kapipi aginawa pangintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala pakimbagyan yan rakatano so nganin mapapadalmon maana sunso maana niyan akalilinta dagu kapipi aginawa na pakimbagyan rakatano Allah sa giyang kaya dunia na ayamala na sa yaumul qiyamah. Balasan walda so langulangwan tumatandang sa matano sa pamamakinagan ko mga bangsa tano malagid so matatagun sa Pilipinas agu so siron matatagu ko pimbarangan mga country sangkai pirikirikaban dunia. Ayan ya bendingan tano iman to sangkai mapiag kagagawi kapapamagpadatano umyugso Allah na giyang kanan kapsyon may susurat tano ad-da'watu ilallah kinandun so al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Giyang kaya bendingan na mabelang so kiyaw sa mga ulama maulad so kiyaw sa mga ulama sa giyang kaya bendingan na da'watu ilallah na sabab ko kabilang yan, nagusabab ko kaulad kaya usaya o mga ulama sa giyang kaya bendingan na ditano kapasad musay sa isa kauras, dua kauras, anta kapira kauras. Ayabad na pinggulaw latano na tumindu tano ron sa mga maudu, bagantano sa usayan, sang kaya makampata oras kapapamagpadatano. So ay mga tagutawang kaya bendingan tano iman to na paganayron na ta'rifud da'watu ilallah. Aya ikadua na ahamiyatud da'watu ilallahi wa fadliha. Aya ikatlo na hukmud da'watu ilallah. Maana so definition tagutaw di na tukawan o da'wa ilallah. Ikadua na so kaiimportanti o da'wa ilallah naguso kalbihan niyan o di na mga kalbihan niyan. Aya ikatlo maganta noron sa usayan insyaallah na so kukuman o da'watu ilallah. Si ko datano pen kasuldi abitiara sangkai mababaloy bendingan tano imanto na ditano pakalipatan naguditano andini ba panganugon sa ipagsyertan ang kaya mga bendingan tano sang kaya page sa bitira sa kawang kaantano di makambabi-babid na gumakapamagugupa naguantano di makasumpa-sumpat ko mga pipiagal bakang balasan o Allah subhanahu wa ta'ala. Makasababsan na giyang kaya da'wah giyang kaya kalima da'wah ko maanan yan sa luga na puluan so maanan yan sa luga. So kalima da'wa ko maanan yan sa luga na puluan. Napadunang kay pangaluin tano. Yan ko to at-talab, wan nida, wal hath, was sual. Pada sa mga maana o da'wa sa luga na so kapanun, kapananalo, o di na kapanunugu, naguso kapamangani. Padaya sa maana o da'wah. Puluan so maana niyan sa luga, napadunang kaayap yang aluitano at talab, kapunun, wan nida, kapananalo, wal hath, kapanunugo, was sual, agu ayamanan niyan na kapamangni. So da'wah, na adna da'wah ilal khair, agu adna da'wah ilal syar. Ay manan yan na adna mga tao adin da'wah sa mapya, naguad mambu ang mga tao adin da'wa sa marata.
Pagkasabot tayo ko katero Allahu subhanahu wa ta'ala ko kaya panutulan yan ko miyarat yaya apad ko mga pamilya o Fir'aun la'anatullahi alayh. Pero ang ko to mama, miyarat yas iko panudun o Musa alayhi salam, pad ko pamilya o Fir'aun la'anatullahi alayh. Natigyan na waya qawmi mali ad'ukum ilan najati wa tad'una ilan nar. تدعونني لأكفر بالله وأشرك بي ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Hey pagtawag na tigin manai. Inwak wa ipetulwak ang rakano so kapakas lang sa maliwanag. Na aya ipetulun niyo rakan na so apois iko naraka. Petawag na ko niwa tigyan sa kaong kirakan ko Allah. Naguptawag na ko niyo sa kisakot unakan ko Allah ko nganin ada akataw ikurun. Da akataw yakan nung natigang ko to mama. Wa ana ad'ukum ilal azizil ghaffar. Asakan na iptawagan rakan so Allah mabagar amanapi. Pada panakatero Allah subhanahu wa ta'ala natiyan na ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'izni. Siran man atig wallah na iptawagiran so apoy kunaraka na so Allah na iptawagin so surga agus surila sabab si iko idin yan. Ginan sabab makatuturo so da'wa sa adin da'wa sa marata adna din daawa sa mapya naguad na din daawa sa marata. Ginan mababeloy maanan yan sa luga. Sa kamo tumambuas sumanan yan sa estila siya ko kaya tipa sa laon o mga ulama na puluan mambuso maanan yan sa estila na padunang kaaya pangaluin tanong kaya maanay ron ng mga ulama sa estila. So mga ulama na tira na ayamaan na o da'watu ilallah na ginan din sa mismo agama wallah. Ginan din sa mismo agama wallah subhanahu wa ta'ala. Mana ginan din sa Islam. Dinullah alladhi ba'atha bihi al-anbiya'i jami'a. Ginan din sa agama wallah subhanahu wa ta'ala aso inisuguyan ko mga nabi niyan sa kasama-samayran. Ginan ipteron ay manan yan na da'wa sa istilah. So kanggal baka sa kapakaburan tao Islam nagusuki pupanampay nun. Hathun nasi alal khairi wal huda. Isugu ko ay manan yan na mga tao sumapi naguso turuan, naguso kasugiran kasugiran sa mapya naguso kasapariran sa marata. Liyafuzu bisaadatil ajili wal ajil kaaniran amin dato manong sukatagumpia sa giyang kaya dunya nagu ayamanan yan na sukatagumpia sa alungan akiyama. Alhathu ala fi'lil khair wa ijtinabu syarr. Yang kutwa isugu sukang gelbekas ikumapia nagu penanggilaan so mga rarata wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Isugu so okay tamapia nagu isapar so mga rarata, nagu so kababaya isi ko mga pipiya agalbak ang balasan ng Allah. O wat tanfir anir radila, nagugiyang ko to katawarang aginawa si ko mga kalalalungan, mga kadustaan. Wat tiba'ul haq, nagu so kaunutis iko benar. Wanabdul batil, nagu so kibagakan si ko mga batil, mga ribat. Opa maka timbulatan o sumaanan yan sa istilah siya ko kaya manay ron o mga mga ulama na tiran man na iya nasrul Islam wa tabliguhu linnasi an ilmin wa basiratin wafqat turuqil masyru'ah. Aya ko na maana o da'wa sa istilah nas kaniyan so kapupakalaulada si iko Islam kapapakaburan tawa si iko Islam naguso kipupunampay nun si iko mga tao. Pananagumbalain sa ilmu nagumarayaga karina nagumaka aayon ko mga okita isusugu.
ittiba'an lihudan Nabi sallallahu alaihi wasallam paratiyaya udina unutunut ko turuan o Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ibtigha'a mardatillahi azza wa jal wa thawabihi nagu arap-arap ko kasusu ato Allah subhanahu wa ta'ala nagu simalaw ko bala su Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan mababaloy maana o da'wa si ko istilah o mga ulama. Korean yan na nandudan tanong kaya hindi ba mga kaimportante o da'wa naguso kapakalalabi o da'wa. Giyang kaya da'wa ilallah na pades iko miyang makalala ipakaranis iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sugu iyan matatagus iko Quran. Kasabot si iko kitabian. Maana mamimingas o kinisugun Allah subhanahu wa ta'ala si iko da'wa. Kami semua matatagus sa Quran. Nagu mismo amiyatur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganay importante yang kaya da'wa naguso kapakalalbinian na so da'wa ilallah na kaparay ni walla inindait yan sa ginawa niyan. Kaparaya walla inindait yan sa ginawa niyan. Fahuwa alladhi yad'u ibadahu ila ta'atihi wa taqwah allati hiya tariqul jannah. Sa kanya na Allah subhanahu wa ta'ala na mismo initawag yan sa iko mga oripanian so kaparatiyayaaon naguso kikalakanon. Sabab ko kaparatiya si iko Allah aguso kikalakan si iko Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyan din sulalan si iko surga. Wa yanhahum an ma'asiyatihi wa mukhalifatu amrihi allati hiya tariqun nari wal adab. Nagu inisaparian ko mga oripnian. So kap maasiyati ko Allah nagu suka supaka ko suguan wallah. So kap maasiyati ko Allah nagu suka supaka si ko suguan Allah subhanahu wa ta'ala nas kanyan din sulalan si ko apoy ko naraka nagus kanyan din sulalan si ko kasiksaan. Pagkasabot niya ko katero Allah subhanahu wa ta'ala at yan mana iya wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Pagkasabot sa giyang kaya ayatu Allah subhanahu wa ta'ala na tigyan so Allah na iptawagyan so surga ingada kalilintad. Wallahu yad'u so Allah na iptawagyan sa surga ingada kalilintad. Wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Nagupungguna na uniyan, turo niyan so tao kabayayan si ko okit makauuntol. Yuto'y sabab, mga luksami, mga pagaryami, siyugu wallahu subhanahu wa ta'ala so mga sugu iyan. وأنزل الكتب التي فيها الأوامر الصريحة بتوحيده وتقواه وطاعته. Nagu inituro niyan sa mga kitab yan. Akapapadalaman sa mga suguan na mga rarayag. Nagu mapapadala mo ng kuto at tawhid. Kapakaisay sa asiku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagu mapapadala mo ng kuto at suguan sa kikalakan ko Allah naguso kapangunutanon. So Allah subhanahu wa ta'ala na inaduniyan sa mga dalil wal barahin naguso mga karina apad si iko mga makhlukat pad si iko mga inadnu Allah subhanahu wa ta'ala wa ayatihi agupad si iko mga tanda wallahu subhanahu wa ta'ala ala annahu rabb al-khaliq al-mudabbir al-mutasarrif fi hadha al-kawn. Ama katutur ini o di na dalil nagukarina sa mataanas kanyan so kadnan Rabbul Alamin amyang adan apaar naguding gira-giray sa giyang kaaya dunia. Wal ilahul haqq nagu makatuturo dalil karina sa mata-mataanas kanyan so Tuhan benar. So lang wan adi pangin Tuhan asalako si kwalla na palapalid ribat na ayabu benar at Tuhan na so Allah subhanahu wa ta'ala.
as kanyan kaya patutan ko di ikang gira-giraya ko kalang ulangwan o piklas si ano ibada na parabunan si iko Allah subhanahu wa ta'ala ada mapatot si iko sa lakawron. Ginan ipaganay importante nagu kapakalilbi o da'wa ilallah. Ikadwa maorip no Allah subhanahu wa ta'ala andini ba importante ang kaya da'wa nagupad sa kapakalilbi niyan natiyan man na iya anna da'wata ilallahi wazifatul anbiya'i wal mursalin alladhi hum khiyarul khalqi wa ashraful ibad. Giyang kaya da'wa. So da'watu ilallah. Naskanyan igilbuk o mga nabi. So da'watu ilallah naskanyan nagilbuk o mga sugu Allah subhanahu wa ta'ala. Asiran so mga pipili ko mga kaadno Allah nagusiran i mga pupuri ipangkatan ko mga oripno Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaki gilbuk si iku da'wa nasiran sa mga tao amya pili o Allah, mga pipiyas ikorip no Allah, mga alakiran ipangkatan, asiran sa mga nabi, agusiran sa mga rasul, na ayakigilbag sa giyang kaiyad da'watu ilallah. فإن الله تعالى اصطفى من عباده خيارهم ليكلفهم بالدعوة إليه سبحانه وتبليغ دينه كما قال عز وجل وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. Agimata na so Allah subhanahu wa ta'ala na tinindusyan puun ko mga orip niyan sa mga pipiyakiran. Aya sabab akya tindusa wala ko mga orip niyan kaya tindusan niya nun si iko mga pipiyakiran na kagiya itaklif yan kiran so kindawaan ko Allah subhanahu wa ta'ala nagusto ki pupanampayan ko agama wallahu subhanahu wa ta'ala. Kasabute sa nga kakatero Allah tiyan na walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Hayamanan yan na sabensab na ratig wala siyugu nami so uman ipagtaw sa sugu. Pupakalang kapniran ipupunulo niran aswasuatan yu so Allah simbaan yu so Allah wajtanibut tagut nagu pakawatan ni so tagut. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Pada penakatiru Allah subhanahu wa ta'ala na tiyan mana iya daa siyugu ami kumyaw na anak asugu enunta na iniilaha mamiron atigu Allah amata anaya ada atuhan abnar arumarrak na tigu Allah na simba ako niyo. Ayamanan yan na madakal sumang ayat. Madakal sumang ayat amakatuturo dalil sa matamat-an asuddawa na galbak o mga nabi wallahu subhanahu wa ta'ala gusto mga rasulu Allah subhanahu wa ta'ala. Na taman sa miya sampurna si ko nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam as kanyan aymanan yan na muri-puri asugu, muri-puri anabi adid na kuripan asugu, na aymanan yan na askanyan naggalabok yan pa ng kaiyad da'wa ilallah. Kunay Peter wallah. At tingin man na ya ayuhan nabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Padkup kasabot sa giyang kaya katiru Allah subhanahu wa ta'ala. Hay Nabi, ginanso Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mata-mataanas kami atigwala na sigo miska asaksi. Nagumata-mataanas kami na sigo miska apupanutul sa mga pipiya. Nagumata-mataanas kami na sigo miska atigwala apupumakay ktiyar. Wada'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Nagu ipupunulunian so kaparatiya kaunuti ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab ko idinian
nagupalitan na masindaw. Manan yan na makatuturuanan, makanggugunan awanan, sa mata-mataan na so da'watu ilallah na galaba ko mga ambiya na gusto mga sugu wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ay pa kaysa, baad na makalawan sa kapya, baad na makalawan sa kapya agalabak, akalawan na niyan so galaba ko mga ambiya alaihimussalam. Ay simbag na daap pakalawan sa kapya agalabak, ko galaba ko mga nabi, sabab sa siran dun sa mga tao pinili wallahu subhanahu wa ta'ala na ay inibigay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala galabak nagiyang kaaya da'watu ilallah giyaya ipitamanan amya kapiapi agalabak si ko kibabato ko dunia. Ikatlo mga orip ng Allah, kaimportanti o da'wa na gusto kalabihan yan na biyelo yung Allah subhanahu wa ta'ala so da'wa. Biyelo yung Allah subhanahu wa ta'ala so da'wa ki pupanampay nun, ki pupanulun ko agama wallahu subhanahu wa ta'ala as kanyan imiya kapia-pia ko mga katiru ahsanul aqwal wa ashrafuha ad-da'watu ilaihi subhanahu. Ayamiya kapia-pia si ikulang ulangwan o mga katiru nagumalakiran ikipantag malakiran ni arga mala ipahala akatiru na suda'watu ilallah. So kipupunampayin ko kala wallahu subhanahu wa ta'ala. So kipupunampayin sa andaman ay ikapakaburan ta o agama wallahu subhanahu wa ta'ala naginan ipitamanan amapya katiru sa giyang kaya dunia. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ilallah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Kasabot sa giyang katiru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Baadun makalawan, baadun makalabi amapya. Ikatiro ko ay manan yan na tao ipupunulo niyan, ipupunanawagian so Allah subhanahu wa ta'ala. Istifham, baadun amakalawan sa kapi katero, kotaw adin yan di ipanulon, din yan di ipananawag so kaparati ayaku Allah subhanahu wa ta'ala. Ming galbak sa kanyan sa galbak amapya. Nagupitero yan na mataanasakan na pada kuming babayurantang pada ko mga Muslim, baadun amakalawan san aymanan yan na kapi akatero. Ayapitero yakini Abdurrahman As-Sa'di saging kaya katero wallahu subhanahu wa ta'ala natiyan na hadal istifham bima'na nafyul mutakarrir. Ay manan yan na ginanatigyan apakay sa saging kanan akatero wallahu subhanahu wa ta'ala na nafyanan amya pamakakuan namya ki autentikan de apakalawanun. La ahada ahsana qawlan ay kalaman wa tariqatan wa halatan mimman da'a ila Allah bita'limil jahilin wa wa'dil ghafilin. Ay manan nina dadnatigin na sakatawbu, dadnatigin na isabu amakalawan sa kapi katiru, kapi ukit, kapi betad si ikotaw ay pupenulunian. So kaparati si iku Allah subhanahu wa ta'ala gulalan sa kapumangdawas iko da mga malangyan naguso di kapang tumais iko kikalilipat naguso ay mananin na miya manalikod nagugiyang ko to akap kembunga alalag amarinaw si iko miya nga riribat sa kisugong kiran sa kasimbairan ko Allah subhanahu wa ta'ala bi jami'i anwa'iha ko kalangulangwan o mga klase niyan. Kalangulangwan o klase o simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay manan yan na ayad na mitero na siyak ini Abdurrahman As-Sa'di tafsir yan. At tingin na la ahada ahsana qawlan ay kalaman wa tariqatan wa halatan mimman da'a ila Allah bita'limil jahilin wa wa'dil ghafilin. At tingin na sa katawbu, amakalawan sa kapi katiru, kapi ay ukit, kapi ay betad, sa ikaw tao ay ipupunulunian so kaparati ay si iku Allah subhanahu wa ta'ala.
Managyan ko ta kipsu niyan komapya. Naguso kipsa par niyan si ikomarata. Kapupemang tumaisi ko kikalilipat naguso miya manalikod. Nagukap kembunga arinaw mapya alalag si iko mga tao miya ngariribat. Sa kisuk unakiran sa kang gelbukairan kasimbairan ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kalangulangwan o mga klasyo simba. Kita pelakaniran sa giyang koto kapanako to nagusto ka kaungkiras iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Sababsan na ikapat ka-importante ang kaya daawa nagukalbihan niyan napad sa ka-importante ang kaya daawa gukalbihan ang kaya daawa na anna min asbabi tafdili hadhihi al-umma ala ghayriha bayna sairil umam ay manan na mata-mata na tinapad sa mga sabab akya pakalbiya sa giyang kaya umma to Nabi sallallahu alaihi wasallam san ko salakawron o kadandan o pagtaw amya nga una nagusokya pidi akiran Allah subhanahu wa ta'ala na sabab sa giyang kai ayamanan yan na kipsuun kumapya ayamanan yan na so kipsu parang si ikumarata ayamanan yan na kaya pa sabab pada mga sabab kaya pa kalabir katano wallahu subhanahu wa ta'ala ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab ko kipsuun kumapya naguso ayamanan yan na kipsu parang si ikumarata. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Yay dalil. Sa sakatano so pagtaw piyaka umbaw wallah piyaka labi wallahu subhanahu wa ta'ala siko langulangwan umipostano kay posantano pagtaw ay sabab na pada mga sabab akya pakalabir katano wallahu subhanahu wa ta'ala siko kadandan o mga pagtawa mga unang tano na sabab ko kasugu sa mapya sabab ko kasapar si ikomarata simbuang siran si iko mga tao ipsugu iran sa mapya ipsugu iran sa okit amapya ipsapariran sa marata paparati aniran so Allahu subhanahu wa ta'ala. So Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu na ayakabasan din sa giyang kaayakatiru wallah subhanahu wa ta'ala managing kutatigtan wa inidaliltan wa kuntum khayra ummah ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na ayakatiru sa iya Umar na tigyan na man fa'ala fi'alahum kana mithlahum. Ay manan yan na sadun sa tao ang gulbakan yan so gulbakiran na sabnar apadakiran. Mana sadun sa tao sumugu sa mapya na sumapar si ikumarata na padsi ko mga tao khayra umma. Ay manan yan na man amara bil ma'rufi wa naha 'anil munkari wa amana billah. Sad na tigo Umar sa tao sumugu sa mapya. Isugo yan sa okita mapya. Na isa pa riyan sa mga rarata. Paratian yan sa Allah subhanahu wa ta'ala matimbalo ng kaayat talo ka klase talo ang mga sifat na mata-mata na sa kanina tig Umar na min ahli hadhihi ummatil khaira. Ay manan ni napadsagiyang kaaya umma Peter wallahu subhanahu wa ta'ala pirmiro si ko ay manan ni na salakaw na umma. Ay manan ni na mantikro na kapakaya so di sugu sa mapya di separ sa marata na kapakaya di maped sagiyang kaaya khaira umma. Sabab sa aya syarat, aya banay, naging ko tataw sugu sa mapya, separ sa marat paparat yan su Allah subhanahu wa ta'ala na makasusulad sa kaniyan sa giyang kaia, ay manan yan na katiru wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagid mamuta katiru ano ay manan yan na siya kinya Shaykh Abdurrahman As-Saadi. Ay tigyan na sabab akya pakalbi wallah sa giyang kaia umma. Napadatiyan ang mga sabab sa kinibid ang kirano Allah. Naguso kaya pakaumbawa kirano Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyakang gulalan ko kasugu sa mapya kasapar sa marata. Nagiyatiyan imini lebi ang kaya umas iko sa lakaron apagtaw. Na padanan sa amin po panalamatan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa petenu sa giyang kaya ummatu Nabi sallallahu alaihi wasallam.
apeliwan niran sa mga tao, ipsuiran sa oketa mapian o ipsapariran sa marata, mga tao, ay manan yan napaparati niran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima, kaimportante yang kaya da'wa nagu sukalbiyan yan, na sukang gilbag sa da'wa na istimraru thawab wal ajr. Ay manan yan na tatapad ng utuap kakuha ang kabalas. Kaisabu mangguna na uwa manusia. Isabu mangguna na uwa manusia. Si iko ay manan yan na suguan Allah subhanahu wa ta'ala na patimbangan ng kutwa gilbag yan amapian ay pambagir ka mambu. May pasimbayang ka ang kutadip simbayang asir kami ni sabab nagyang kutwa balas na patimbangan ay pambagir ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay manan yan na di maka tatalantak ang kota balas ap kakwang ka sabab sa giyang kuto amyang guna na uwa sa kataw a manusia as kay kaya sabapanon sa kaya pakasimbayang yan sakay kaya sabapanon sa sotigtano kaya pakapagisti kamanin simbayang sa barajuma sa masjid mayada sa giyang kuto ay manan yan na mga galbaka di mga pipiya lagi do mga kanderma o di nagyang koto pimberang ang mga galbak ang mga rarata kapaginom na sabab sa sakay siya ba panuno Allah subhanahu wa ta'ala nagyang koto kaya pakambalingan yan kaya pakapanananguran yan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na kanabang kapkilpati subkakwan yan abalas o gaid na patimbang no to ay pambagir ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala ang nakatirusan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tigyan man da'a ila huda kana lahu min ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim syai'a. Sa tao makang guna na sa turuan na ay manan yan nagyang koto pagkaparulis kanin sa balas at lagi upkakwa balas ang koto tao ay manan yan na miratiyon sa did na kilbatiyan sa ang koto ay manan yan na pagkakwa balas o tao amiyang guna na amin ni sabapon did na kilbatiyan amay takabusaging uta balas pagkakwa o tao amiyang guna na o amin ni sabap saging uta ay manan yan na ini tao ay manin na da'i. Manan na mal apkak mga balas istimrar thawabi wal ajr. Sabab san mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala na lagi ubamiya ka tas ang kaiya tunay ni ba bendingan tano na nandudan tan mang kaiya kokoman o da'wa ila Allah. Ay sabab akya kapayagatan sa giyang kaya kokoman o da'wa ila Allah na isay ni ay mananinap kebarangan sa tig so mga duat laboron sa giyang kanan ay ngeten sa Pilipinas iko pimbarang-barangan ang mga ay mananin ang mga darpatanosang ka isaw na adyon di ay mananin na mambasisa ang kaya kasugu sa mapia ka sa para sa marata ka ay mananin na adna penggiraw kena o balangon ataw na kepatutan sa giyang kaya kasugu sa mapia na kasapar sa marata. So manan yan na mga ulama daad na mga ulama mitindig sa giyang koto akna o balangon na tao na kepatutan ko da'wa ila Allah. Padun siya kini anday ni ba Abu Bakar al-Jazairi apad siya ini tafsirin sa giyang koto ayatu Allah subhanahu wa ta'ala giyang koto kuntum waltakum minkum ummatu yad'una ila al-khair. Na ini tafsirin sa giyang koto waltakum minkum ummah nagina natigyan na makatuturanan sa litaba'id. Si Imam Busyak inya ay manan yan na Allahumma salli wa sallam. Si Imam Busyak ini Sheikh Uthaymin natigyan aging kanan na ayatu Allah subhanahu wa ta'ala aging uta waltakum minkum ummah na ay manan yan na ihtimalatigyan adi makapmana sa litaba'id o di tigyan na ihtimal ayad niya ni maana na bayanul jins. Maana bayanul jins ang kota minkum sa giyang kota ayat wallahu subhanahu wa ta'ala. So adna mga ulama Peter Iran asukasugu sa mapia kasapar sa marata na fard kifaya. Fard kifaya. Ay mananin ay butiran kigal ba ko kasugu sa mapia na gusto kasapar sa marata na subu sa mga ulama. Kapakayap mo tiyang tanong sa mga kitab manunumpang saging kay da'watu ilallah ka miya kadakdakal puluan sa mga kitab ay manan yan na manunumpang saging kay da'wa mga mustaqil mga kitab ay abu pimbasisaw naging kay da'wa ilallah
nakapakai pumati tanoron. Padunang kaya kitab kwan bitun sa fiqh da'wah ila Allah wal amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar arakiyak ini Abu Faisal Al-Badrani. Na kailay tanoso ay manan yan na kaya tipasalan yan mo sa isaging kaya kukuman o da'wa ila Allah. Anong pa na imanan yan na kitab da'wah al-islahiyya ini surat yak ini Syekh Salih Fauzan. Nagu an pena kitab amya kapiap betian ang utak kitab yak ini Abdul Karim Zaidan au usulud da'wah na inusay ni mambu ang kutwa kukuman ang kaya da'wah. Maka sabab san na padsapitero yak ini Abu Faisal Al-Badrani. Taginapad sa mga kukuman o da'wah, kasugo sa mapya, kasapar sa marata. Na tiga na inkarol munkari bil qalbi wajibun daiman. Ay manan yan na, giyang ko to kaung kirang ka. Kasang ka ang kaung kirang ka si iko marata, ang gulalan si iko puso ka na wajib na, tatapad na wajibanan. Dad na ba niyan ikida, wa huwa fardun ain, wa huwa fardu ain. Sa kanina tingin ay ako kumanin na fardu ain. Manan yan na, so kasugo sa mapya kasapar sa marata ang gulalan si iko puso at iyan Abu Faisal Al-Badrani si iko kitab yan na fiqh da'wa ila Allah wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar na tigyan ay manan na wajib daiman dadda banyan ikida wajib daiman wa huwa fardu ain ayat tigyan ako kumanin na fard ain so ay manan yan na kaung kira kumarata ang gulalan si iko puso. Pada pitero natigen na al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar min hayth al-umum wajibun wa min hayth al-afrad faqad yakun wajiban aw mustahabban wa qad yakunu makruhan aw ghairu dhalik. Ayamanan ni natigen aso kasugo sa mapya naguso ka sa par sa marata. Siko ayamanan ni na kalalangkap yan na wajib. Okay, da siko ayamanan na pitenggisan man ay atigen na nakapakay kasalakap kabaloy wajib, kasalakap kabaloy mustahab, so kasugo sa mapya kasapar sa marata, kapakay panap kabaloy haram, di kapakay so kasugo sa mapya, kasapar sa marata, lagu kapakay pan ayam baloy ako kumanin, ng balis kanyan na makro, amay kasi ko ay mananin na afrad, si ko ay mananin na pitenggisaan, kanaba si ko kababaloy umum. Amay kaya mananin na sumaslaha na mas mangungumbaw saan ko mafsada kabinasaan na yamanan yan na wajib so kasugo sa mapya kasapar sa marata si ko pitenggisaan amay man katigyan ka aya mangungumbaw na sumafsada saan ko maslaha kabinasaan kabadn o ayamanan yan ay sugo ka sumapya isapar ka sumarata as kabu na ayamanan yan na kapakay ay mbalo ito ako kuman na haram raka ubang nga sugun sumapya, ubang nga saparan sumarata, sabab sa kabinas ang kasagyang uta, panggulolan ka. Nakapakay aribi yung tanubo ang kanan na piterutan wa kitab. Sipman siya kini Abdul Karim Zaidan, na ayad na pitero iyan na tiyan na so da'wa ila Allah na wajibad na tiyan si iko langulangwan o mga Muslim. Wajib tiyan si iko langulangwan o mga Muslim. Naman bu ayat sa suratul Taubah, yang kota katero Allah subhanahu wa ta'ala tigina wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ila akhir al-aya. Ay manina wadih marayagang kana nakatero Allah wal mu'minuna wal mu'minat. Ay manina sumyarat ya ang mga mama agu sumyarat ya mga babay. Nasusabad kira na panarigano sabad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ipsuwiran su kitama penagu ipsupariran sumarata. Asya kini ay manan yan na Abdul Karim Zaidan na tigyan na aya wajib o kasugo sa mapya naguso aya kokoman o kasugo sa mapya naguso kasapar sa marata na wajib ala kulli Muslim. Seko langulang wana tigyan o mga Muslim na wajib kiran so ayam anan yan nakasugo sa mapya kasapar sa marata. Ayam anan yan na fa inna hadal wajib yatahaddad biqadari halid da'i wa qudratihi. Ugid na inosenyan buat tigin nagyan kana nakababali ni na wajib na ad buat tahdidian diyang kaiyan ko betadu da'i naguso gaganian. Gaganin na tigin. So paso di pa kagaga
So di pagkagaga sumugo sa mapya, di pagkagaga sumapar sa marata, la yajib alaihi. Kanabon wajib so kasugo sa mapya, kasaparian sa marata. Nagusap man natin sa kagaganian so kasugo sa mapya, kasapar sa marata, na wajib rakanian akasugo yan sa mapya, kasaparian sa marata, bi kadari kudrati ko diyang ka kagaganian. At tigay ni Abdul Karim Zaidan. Ayaman na natigin naging ka na kudra, giyang kaya pagalin si akudra gaga, na makasusulsan so ilmo aguso gees kadato kapaar. Ayaman na niyan na sadun sa mapapadalam raka ilmo nag-YouTube ikagagang ka ipanampayin ka di nga sobraan. So ayaman na niyan na dato na adda kaparian ko kasugo sa mapya kasapar sa marata. Ay so tigyan so miya wajib. So tigyan so kawawajib o kasugo sa mapya kasapar sa marata ko adna ilmo iyan nakana ba miya wajib si ko da ilmo iyan. Nagusuad na kadato iyan na sumawawajibun so kasugo sa mapya kasapar sa marata ko adna mga kadato iyan nakana ba miya wajib si ko sa lakawron ada ba niyan kadato si ko mga imanan ni na mga Muslim. Ginani sabab ay imanan ni na pitero iyan so ilmu at tigin na kanabay ni sasatiman. Kanabay tigin sasatiman so ilmu adi mapembagi-bagi. Kaya tigin pure, aya benar, aya mata ang benar na so ilmu at tigin na di mambabad, pterimas kanian sa, kang bagi-bagi na pterimas kanian sa, aya mananian na kambabad. Wa kullu muslim ya'lamu annahu la ilaha illallah. So lang at tigin na mga Muslim na katawan yan. Adna ilmu iran sa mataan ada atuhan arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Adna ilmu iran sa mataan na sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sugu Allah. Naguad na katawiran si ko kasimbayang kapamuasa kapnay haji nagusukan zakat. Apad si ko mga faraid. Pad si ko ay mananin na inisugu ay mananin na agamatan wa agama Islam. Fa'alayhi an yuballiga ma alimahu na eti na patot si ikotaw na ipanampay niyan sunganin akatawan niyan. Diyang kaakatawan niyan. So panatigin so taw adin niyan katawan, da akatawan niyan si Islam, na yaman na niyan na kanabas kaniyan katataklifi, sa kipupanampay niyan, nagukipamang doon niyan, sa giyang kotasay adin niyan katawan. Kagis kaniyan na din niyan katawan. Wafakidu siya ila yu'tih. Yung tataw ada arken sa yung tasay na niyan may pumamagay. So yaman na niyan na ayakatitimbulaya na so manusia, umani isar katano na katawan yan sa mapapadala mo na ilmu. Kaya katawin ka sa ginawang ka, na adna katawin ka si iko ay manan yan na la ilaha illallah, nag-YouTube imiya patutara ka ay sugu ka. Ay manan yan na mihiling ka ang kuta marata, nasapar na ka sumarata. Mihiling ka sumapya, na sugu na ka sumapya. Si iko diyang ka kagagang kaon. Nanunong panganan si Kukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam at yan aman ra'a minkum munkara falyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'aful iman. Aymanan yan na sad na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa makailer kanu sa dinggilbag sa mapinar sa parin yan ang gulalan si ko ayamanan yan na barukan yan ranan yan o din yan kagaga napakanggulalan niyan si Kukatiro yan. O din yan man kaga napakanggulalan na niyan si Eko puso yan. Kagi ito ipitamanan amalubay aparatyaya. Balasan tanu wala sa da pitamanan niyan. Madakalamapiya. Nagubalasan kanu wala sa kaya senggay niyo sa oras. Sa giyang kay pinstano bitira sa kawang. Sa pangintano si Eko Allah subhanahu wa ta'ala pala tanud mapipiya. Sampay tanu wala sa giyang kaya bulan Ramadan bedna ya imananin na makagiginawa so saulan napakataling marakatano na pangintano si wala sampay tanu ron Allah mapipiya ginawa tanu patino sa mga pamilya tanu makapagamal tanu ron pipe nagutariman wallahu subhanahu wa ta'ala sa pakandud ng arkanubuso salam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.